أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la miŋ ye sooneyandiroo ke n ye ka muruŋ naŋ ka cokiroo ke Qur'aanoo la duruusoolu la. Miŋ ye a loŋ ko n loota nuŋ waati tambita, bituŋ m be cokiroo ke la n loota daamiŋ na. Wo le keta aaya 42. Ɲiŋ kamma la n siita aaya kutoo kaŋ. Kono a loŋ ɲaamiŋ Qur'aanoo niŋ sooroo la kummaayaa be dendiŋ ɲaamiŋ, kiitii jamaa le be a kono. Faara ko kiitiyolu miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ niyo la diyaa le la. Niyo, ko Qur'aanoo faŋo ye a fo ɲaamiŋ Suratul Baqara ko زين للناس حب الشهوات, ka taa fo aayoo labaŋo to. Hadamadiŋo niidiyaa feŋolu miŋ be musu kundaa, miŋ be naafuloo kono, miŋ be soto feŋolu kono, miŋ keta beyaŋolu ti, miŋ keta sene feŋolu ti, miŋ keta sanoo niŋ kodoo ti. Wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a je, hadamadiŋo daaɲaa ye a je le ko feŋ nuŋ miŋ a ɲanta a soto la, a ka lafi a la, ka feeroo bee ke puru ka a soto. Bari wo feŋolu i soto ɲaa, aniŋ niŋ i sotota i ka ke ɲaamiŋ, wo kana ke sila ti miŋ maŋ beteyaa hadamadiŋo la, aniŋ miŋ maŋ beteyaa hadamadiŋ kundaa la. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala, a la balafaa niŋ a la hiinoo, aniŋ hadamadiŋo ka a foreyandi, ka a bondi feŋo la lafoo la joŋyaa to, ka a naati ate Ala dammaa la joŋyaa to, aniŋ a ye a daa miŋ kamma ka ate Ala dammaa batu, wo loŋ ka a la yaamaroo ke. A naata luwaalu doolu landi a ye, puru a kana ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ doŋolu fanaŋ ke. Wolu kono Ala subhanahu wa taala daa'iman niŋ a be sariyaŋo landi la miŋ ye a loŋ ko, wala a be kanda siloo landi la hadamadiŋo ɲanta bula la miŋ nooma puru a la bii aniŋ sooma kamma la. A ka a yele kiliroolu la, wo kiliroo ka a tandi la le ka diyaamu moo le ye miŋ sonta foloo foloo wo diinoo la, wo diinoo miŋ ye a naati, a ye miŋ fanaŋ naati, a ka a foloo wo le la. Wo le ye a tinna biriŋ kara kono be na loo dulaa labaŋo to, Ala subhanahu wa taala a ko, إن الله لا يظلم مثقال ذرة. A ko Ala subhanahu wa taala tooɲeroo jamfata mankutoo la le. A buka tooɲeroo ke hani feŋo miŋ na wasnoo a la kuliyaa. مثقال ذرة, diyaamuta wo la banku kesoo niŋ i ye a teyiŋ, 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 fo siiɲaa miliyoŋ, miliyoŋ. Wo damandimaa, wo lemu zarra ti, bari a lasiloo Araabu kaŋo to zarra bi ma'na an-namlatu sagira. Duntu meleŋ labaŋo, bari zarra kotoo mu muŋ ti, feŋo miŋ janjanta, wo le ye a tinna tazarri bi ma'na feŋo miŋ ye a loŋ ko a janjanta, zurriya, dimbaayaa bota wo le bala, kaatu dimbaayaa ka bo moo fula le bala, a ka janjaŋ, wolu fanaŋ ka wuluu, i ka wuluu fo ka siyaa. A ko, وإن تك حسنة, bari niŋ i la wo baara kendoo keta kuu ɲiimaa le ti. حسنة, a maŋ a fo صالحة, a ko حسنة. Bi ma'na i ye a ke ŋaniyo miŋ na a be seneyaariŋ Ala dammaa le ye, a ko يضاعفها, a ye i jaabi kaatu in mu shartoo le ti, a ko a si a kafu, al-mudaafa, wo loŋ ka feŋo ɲoŋo kafu a faŋo kaŋ. Feŋo ɲoŋo ka a kafu siiɲaa fula, feŋo fele looriŋ, i ye a ɲoŋo kafu, ka munta ko wo loŋ mudaafa ti bi ma'na siiɲaa fula. Wo le ye a tinna niŋ i ko da'afu wo lemu a lafaa, niŋ i ko di'ifo wo lemu lafaa kiliŋo ti, niŋ i ko di'ifayni wo lemu lafaa fula ti. Feŋo fele i ye a ɲoŋo dii a maarii la, wala feŋo fele i ye a ɲoŋo fula dii a maarii la, niŋ wo la jam'oo mu ad'afoo le ti, wo lemu miŋ siyaata, kasiira, miŋ be siyaariŋ. A ko kaatu biriŋ a ko يضاعفها, a be a lafaa la, wo lemu a be a ɲoŋo dii la i la, a maŋ a fo konto jelu la, ka a tandi i la ko a la fondiŋ sereyaa a be miŋ dii la i la, a be siyaa la baake le. A ko ويؤت, wo fanaŋ keta, waawoo keta atfoo ti, kaatu a fanaŋ mu jawaaboo la sartoo le ti. A mu sartoo le ti, wo le ye a tinna yaayoo miŋ be jee harful illa, harfoo miŋ be kuurandiŋ a wututa, a taamanseeroo miŋ tuta jee, wo lemu kasara miŋ be taa la, wo le ye a tinna ويؤتي, wo lemu lasiloo ti. Biriŋ wo harfoo miŋ kuuranta a wututa jee doroŋ, yaa niŋ a ye kasara tu jee ka a ke taamanseeroo ti ko, wo lemu a ye tanaasuboo yaa aniŋ harfoo kasara le benta, من لدنه, ka bo ate Ala bulu, أجرا, miŋ be a la maroo koto, عظيما, joo miŋ be warariŋ, a buka mankutu noo. A ko فكيف, ay alhaaloo naati, كيف nak, Araabu kaŋo to a ka ɲininkaaroo ke alhaaloo le la. A ka alhaaloo miŋ ɲininkaa, tuma doolu bi jee a ka i kaawandi i faŋo la, wala a ka i kaawandi i la maaɲaa la. Wo le ye a tinna كيف ka alhaaloo ɲininkaa, bari niŋ a bota a la dookuwo la ɲininkaaroo ke, i ka meŋ ke le istifhaman an hal, alhaaloo be keriŋ, wal hay'a aniŋ keɲaa, a si naa ɲininkaaroo bondi a la dookuwo la, maanaa ke ka naa kaawaa fanaŋ na, ta'jib wa ta'ajjub. Fa kayfa, a be ke la ɲaadii le, wo lom alhaaloo be ke la ɲaadii le, idha ji'na min kulli ummatin, niŋ ŋa naafeeroo ke, niŋ ŋa bondiroo ke, ka bo mantoo wo mantoo to miŋ tambita, bi shahidin, seedoo la, bi ma'ana, imma kaatu Ala subhanahu wa ta'ala ko le ko, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan. Ŋa i ke sampuloo ti, seedoo, bi ma'ana moolu be yaakaari la ite la. Wo le ye a tinna annabiyomoo, kiilaa wo kiilaa keta sampuloo ti a la moolu ye, ko moo kendoolu keta sampuloo ti i la moolu ye ɲaamiŋ. A ko i ye ko min kulli ummatin, mantoo wo mantoo kono, mantoo kalimatul umma, a ka ke moo kiliŋo ti, a ka ke moo jamaa ti, a ka ke moo fula ti. Wo le ye a tinna subhanahu wa ta'ala ko ka inna Ibrahima kana ummatan qanita. Ibrahima dammaa mankutu kamaniriŋolu bee be a bala, wo mankutu kamaniriŋolu a be naa wuluu la, wo be janjaŋ na, wo mankutolu be futa la a la dimbaalu la. A ko i ko bi shahidin, seedoo la, bi ma'ana sampuloo la, wa ji'na, ŋa naafeeroo ke, bika, ite la, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ha'ula'i, ɲiŋ moolu ma, bi ma'ana m bee be wo le kono, biriŋ a naata ka naa fo janniŋ duniyaa be baŋ na, a ko shahidan bi ma'ana shahidan, a naata fa'ilan bi ma'ana fa'ilan. Ŋa i ke sampuloo ti. A ko yawma idhin, wo luŋo, kaatu i ye miŋ naati, a la beteyaa niŋ a la sahoo kamma la, aniŋ ka moo samba kiisoo niŋ tankoo kaŋ miŋ balanta a la, a ko yawma idhin, wo luŋo la koleyaa, niŋ Qur'aanoo ye yawma naati, a ye tanwiinoo ke a la. Yawma mu zarfoo le ti, idh mu zarfoo le ti, a naata tanwiinoo ke a la ta'widan, bi ma'ana yawma, luŋo miŋ ye a loŋ ko ji'na bika ala ha'ula'i shahidan, ɲiŋ ne mu a kotoo ti. A ko yawma, luŋo miŋ, ji'naka ala ha'ula'i shahidan, janniŋ a be wo bee safee la, a ko yawma idhin, wo luŋo, a ye tanwiinoo ke a la tafkhiman wa ta'dhiman. Ka wo luŋo warandi, aniŋ ka wo luŋo buuɲandi. A ko yawaddu alladhina, moolu be ɲiŋ ne lafi la, al wuddu, wo lom feŋo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu, i futata a la waatoo la, walla feŋ na be i bulu, bari a feŋo i maŋ lafi toora ye futa a ma, wo le ye a tinna wa ja'ala baynahuma, a ko mawaddatan wa rahma. Mawadda, feŋo be i bulu, i buka lafi tooroo ye futa a la, wo le ye a tinna a ko n ɲe jaŋ. Yawaddu alladhina, moolu be lafi la, kafaru, minnu balanta, minnu ye nakaroo ke neemoo la, minnu balanta Ala la siloo la, minnu balanta a la kiilaa la, minnu balanta ka soŋ Ala yaamaroo la. Wa asawu rasulu, i ye i faŋo fara ka bo kiilaa bala, i bota a la yaamaroo nooma, ka bo kiilaa, ka i faŋo fara ka bo kiilaa nooma, wo lom a la yaamaroo ye bo a nooma, a ko law tusawwa bihimul ardu, niŋ a tara bankoo se, a ye law naati, law duŋ a la asloo dookuwo mu miŋ ne ti, wo lom harful imtina lil imtina, law ka naa tamanni, ka natoo ke, law anna lana karra, wo fanaŋ natoo loŋ miŋ ye a loŋ ko a te timma la, law ka naa mawsulan harfiyan, bi ma'ana wadidtu law tajtahidu aw law ijtahadta, niŋ i ye doori kotoo ke, law ka naa a kotoo ka ke muŋ ti, a ka sartoo lom lima mada miŋ tambita, a ka jazmoo ke, a ka kumakaŋo taa, a ka a la siiroo labaŋo muruŋ murundi, a kotoo harful imtinaa lil imtina, a ka baliroo ke kaatu sartoo miŋ ɲanta ke la a ka bali. Law fanaŋ ka naa a ka ke, a kotoo ka ke in ti, a buka baaroo niŋ jazmu Araaboolu la kaŋo to fo suukuwo kono. A ko n ɲe law tusawwa bihimul ardu, tusawwa bihimul ardu, niŋ a tara bankoo si kaaɲaŋ, wo lom, i niŋ bankoo, niŋ i si kaaɲaŋ ɲooyaa bankoo la, wo lom muŋ ti, i ye tara bankoo koto, bankoo kana i bondi. Ala la yaamaroo kana naa, niŋ i si ba'asoo ke, niŋ i si wuli, wala i ye i niŋ bankoo ke kiliŋ ti, kaatu bankoo te wuli la, daafeŋolu te wuli la. A ko, wala yaktumuna Allaha haditha. A ko feŋ te nuu la Ala ma i la kumakaŋolu la aniŋ i la baaroo. Al hadis, a kotoo ka ke habaroo ti, uhudus a ka ke mufradoo ti, ahadisoo mu jam'oo le ti, hadasoo feŋo miŋ kutayaata, yutahaddasu, i ka diyaamu miŋ na, niŋ i ye a moyi al muhaddasa, moo miŋ ye a loŋ ko a la jikoo be a la, a la jikoo ka ɲiiɲaa, bi ma'ana, a ye miŋ fo moolu ka jiki ko tooɲaa loŋ, wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuna min Allahi hadisa. Ay min harfoo ɲiŋ biriŋ a ye a maabo, daliiloo miŋ ye a tinna a ye a maabo, ka a je ko a maŋ jarfaŋo ka harfoo fo jee ibtida'an, ka koyindiroo ke jumaa be nuu la jumaa la, kaatu feŋ te nuu la Ala la, wala yaktumuna Allaha, Wo lom i te nuuroo ke la Ala ma, hadisan, kumakaŋ na, wala miŋ ye a loŋ ko a be dendi la kumoo la wala baaroo, kaatu a ye miŋ naati jaŋ wo lom kiilaalu sallallahu alaihi wasallam, niŋ i taata moolu kaŋ, i ka kumoo le fo i ye ko Ala le ye a fo. Wo moolu ka i jaabi kumoo miŋ na diyaamoo lom, wo le ye a tinna a ko i ye ko, wala yaktumuna Allaha haditha. I te kuma noo la biriŋ a ye hafdoo ke, a ye hasfoo ke jaaroo la miŋ keta miŋ ti, a ka munta ko a ye mafuuloo ke a la palaasoo to, wala yaktumuna Allaha haditha. A ko, ya ayyuha alladhina amanu, saayiŋ a naata bundaa kummaariŋ baa to a juubee a ka naa sariyaŋo le landi n ye. Bari ɲiŋ bundaa la kummaayaa kamma la, Qur'aanoo ka ɲiŋ jaarali bundaalu landi le ka miŋ ke at-tadarruj, ka hadamadiŋolu bondi i la dalifeŋolu kono damaŋ damaŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo taata moolu kaŋ waati kiliŋ, a ka a fo moolu ye ko niŋ ɲiŋ kuu kutoo le naata, ali a ke bii ko n lafita a la ɲaamiŋ. Ite maarii ka moolu bayi le, i ka moolu kiliŋ. Qur'aanoo a meeta damaŋ damaŋ biriŋ Makka, a be hadamadiŋolu niyo dedaa kaŋ miŋ keta doloo la tooroo ti aniŋ doloo la kiitiyee la. A be wo ɲaama le Makka sooroolu kono, niŋ i ye a koroosi baake faŋ, niŋ i taata Makka sooroolu kono, biriŋ Suuratu Nahal, wo loŋ kumoo la sooroo, sooroo miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu kumoolu la lii dedaa la jee, wo le keta soora foloo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye kooraroo ke doloo la kuwo la jee. Wo la aaya jumaa lom? Wo taata kaaɲaŋ aaya 60 aniŋ aaya 7. Daamiŋ a ka a fo i ko, wa mina thamarati nakhili, a ko aniŋ tamari diŋolu, wal a'nabi, aniŋ ninkoŋolu, tattakhidhuna minhu sakara, ali ka siira feŋolu taa minnu ye a loŋ ko ali ka i ɲikiŋ ne, ka miŋ kili ɲikiŋ doloo, tattakhidhuna, kaatu niŋ i ye tamari diŋo taa, i ye a ɲikiŋ sukuroo loŋ, sukuroo ka naa yelema feŋ doo ti. Feŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko ɲaa buka i je, wolu le ka wo sukuroo teyiŋ teyiŋ, niŋ i ye a teyiŋ teyiŋ, a ka naa labaŋ fermentation, a ka toli, wo toloo, wo ka doloo naati. Wo feŋolu fanaŋ niŋ i ye a je i ka a teyi, i faŋolu la baluwo, bari a maŋ ɲaŋ na tambi la 100 wo 100 12 la. Bari hadamadiŋo ka naa, a ka wo kumundi feŋolu taa, a ka doloo miŋ be wo kono, alcoholoo wala ethanol, a ka a lafaa fo ka taa fo 18, tuma doolu bi jee a ka a samba le fo 18 faŋo. Wo le ye a tinna a ka a siirandi. Bari feŋolu be wo feŋolu kono, masalan, niŋ duutoo tolita, wala tamari, wala ninkoŋo, feŋolu bi jee bacteria, puru i faŋolu la baluwo, i ka wo feŋo yelemandi a sukuroo ka a ke doloo ti, bari a buka tambi 100 wo 112 la ka taa 15, ɲiŋ kamma la i se baluu la, kaatu niŋ a tambita i ka i faŋo faa le, a ka ke kunoo le ti. Ndeysaan, Ala lom mansoo ti, Qur'aanoo lom Ala la diyaamoo ti, londoo te baŋ na a kono. Bari umma musilimoo maŋ soŋ na duuru kotoo ke la baake. Wa mina thamarati nakhil, a ko aniŋ yiridiŋolu, tamari yiridiŋolu, wal a'nabi, ko ntolu fanaŋ na jaŋ ka teŋo ke doloo ti ɲaamiŋ. Tattakhidhuna minhu sakara, ali ka sakaroo, niŋ i ko kalimatu sakar Arabu kaŋo to, as-sakranu wo lom moo miŋ siirata, wo siinaa mu miŋ ne ti, as-sahi, miŋ ye a loŋ ko a be kunindiŋ, a maŋ tara siirariŋ. A jamaa mu miŋ ne ti, wo lom sakara wa sukara. A ye wo le naati jaŋ, wo le ye a tinna sakaran keta muŋ ti, siira feŋo. A naata a fo i ye ko koteŋ niŋ i ko sakarana, wo fanaŋ mu ke niŋ i ko musoo le siirata, i si a fo noo sakarana. Niŋ i ko miskirun, wo lom feŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ka siirandoo ke baake. Niŋ i ko sikirun, wo lom moo miŋ waati wo waati a be siirariŋ. Niŋ i ko mutasakirun, miŋ ka a faŋ siirandi, a maŋ siira. Niŋ i ko assakaru, a ye miŋ fo jaŋ, wo lemu kumundi doloo ti, a ye a fo i ye ɲaamiŋ ɲiŋ sooroo to jaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ko sakarahu, a ye a soroŋ imma fil bayti, buŋo kono. Niŋ i ko masalan Arabu kaŋo to, assikru wo lom feŋ wo feŋ i ka a landi jiyo la siloo to, ɲiŋ kamma la i ka a soroŋ jiyo buka bori noo, bari niŋ i lafita jiyo se bori noo. Wo le ye a tinna a ko i ye ko jaŋ, a ko i ye ko tattakhidhuna minhu sakara, a ko i ye ko ali ka siira feŋolu taa wo ninkoŋo niŋ tamari diŋolu to, wa rizqan hasana, bari ali ka naa harijee kendoo fanaŋ bondi jee. Kaatu a misaaloo mu miŋ ne ti, niŋ ŋa n na teŋo taa, wo teŋo n ka tenkuloo bondi jee, niŋ i ye a tee tenkula tuloo bi jee, tentuloo fanaŋ bi jee. Wo koolaa wo tenkuloo faŋo fatoo mu dookuuraŋ doo le ti. Wo koolaa teŋo baloo bee nafaa le be a la. Woto bee mu harijee le ti miŋ ye a loŋ ko a ko harijee kendoolu lom. Woto hakkilimaa, maadaama sakaran siira feŋo bi jee ka miŋ kumundi, wa rizqan harijee bi jee, sababoo miŋ ye a loŋ ko harijee kotoo mu miŋ ti Mandinka kaŋo to, Sababoo meŋ ka i samba ka feŋo dookundi ka nafaa bondi a la. A ko maadaama wo be jee, a ye i bula i hakkiloo bulu, Qur'aanoo ka wo le ke. Ite hakkilimaa be miŋ ne tomboŋ na, i be siira feŋo le tomboŋ na, walla i be sababoo kendoo le tomboŋ na. A ko inna fi dhalika, a ko wo kuwo to, wo loŋ a ye miŋ koyindi teŋ. Wo loŋ ka a fo i ko siira feŋo be jee, kumundi feŋo aniŋ sababoo miŋ be i samba la kendeyaa kaŋ. A ko inna fi dhalika la ayatin, a ko daliiloo be jee, taamanseeroo be jee, li qawmin, moolu ye, ya'qiluna, minnu ka i faŋo hakkilimaayandi, i ka i miira janfaa be muntoo le to. Wo le ye a tinna biriŋ a bota ɲiŋ sooroo to walla ɲiŋ aayoo to, a taata a juubee, a ko yas'alunaka anil khamri wal maysiri. I be i ɲininkaa la doloo la kiitiyee la aniŋ kartee, wo loŋ muŋ ti niŋ maysiroo, wo loŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko a niŋ a ka sooneyaa, bari a tara i maŋ feŋ kata jee, ka miŋ kili loterie be wo le kono, gambuloo be wo le kono. A ko i be i ɲininkaa la wolu bee la. A ye wo kiitiyee naati, a ka munta ko biriŋ a bota ɲiŋ Suratul Nahl, a naata wo Suratul Baqara, a ye wo kiitiyoo fanaŋ landi jee. Saayiŋ a naata jaŋ Suratul Nisa, a naata bituŋ bo tumoo damaŋ damaŋ kaatu Makka la moo kundaa be looriŋ alhaala kaawaku baa le kaŋ nuŋ. Araaboolu kelelaalu le mu i ti, ka keloo ke faŋo la, i ka ɲoŋ faa hani fendiŋ, hani diyaamundiŋ si a tinna kabiila fuloo bee ɲoŋ tumboŋ. Mantoolu minnu ka keloo ke baake, i la dookuwo maŋ ke feŋ ti fo keloo. A mantoolu ka ke dolominnaa baalu le ti, baawo niŋ i be siirariŋ, niŋ i ye i sepu walla i ye moo sepu, a buka a kalamuta. Wo le ye a tinna mantoolu minnu ka lafi keloo la baake, i ka siira. Hani niŋ i ye a juubee soojari kundaa, polisi kundaa, bii moo kundaa be ɲaamiŋ, jamaa jamaa i ka a tara i ka feŋ dii i la kele waatoo la miŋ ka i siirandi. Walla niŋ i ye i bula kuriyaa la miŋ tajirinte, i ye a miŋ balafaa ti jee, i ka feŋ dii i la miŋ ka i siirandi. Niŋ i lafita moo ke la beyaŋo ti, a siirandi doroŋ a la mooyaa ka kana a la le, a buka mooyaa loŋ koteŋ. So wo le ye a tinna moo kundaa miŋ ye a loŋ ko ate maŋ feŋ loŋ fo sembe jaayoo, tooɲeroo, ribaa domoo, ka moolu talaa joŋo niŋ foroo, keloo dammaa ka boyi moolu kaŋ, kaatu i la yiriwaa niŋ i la ɲaato taa be looriŋ miŋ kaŋ, wo loŋ ka moolu taa taa ka a lafaa i faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna Allah subhanahu wa ta'ala a la hikma, biriŋ a lafita Quraysi la semboo baŋ tiɲaa la, a ko musilimoolu ye funti Makka, i ye taa Madina foloo foloo, ka taa Habasha, Ethiopia, Afrika siiɲaa fula, sabanjaŋo ka naa taa Makka, wa Madina. Wo moolu la bo Makka kono, a ye Quraysi la semboo tiɲaa le, kaatu a ye i la kodi bundaa jindi, the economic power, a ye a tiɲaa le, sandiroo dooyaata, kodoo dooyaata, moolu dooyaata, i la soojaroolu dooyaata, i naata i faŋo je kolanfoo keta le. Wo to moo kundaa miŋ ye a loŋ ko ate tiliŋo ti jee, a ka semboo le taamandi, siira feŋo ka siyaa, hani bii jamaanoo soojaro kundaa doolu be wo ɲaama le. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, ya ayyuha alladhina amanu, yaa mu kilirilaŋo le ti, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a hakkiloo be dulaa doo to, i ka a ye ya tanbihan, a ka kiliroo ke feŋ jaŋo le la, moo miŋ be janfariŋ la, walla a be sutiyaariŋ la, bari a hakkiloo te i kaŋ. A ko i ko, ya ayyuha alladhina, ismul mawsuulu, atolu moolu, amanu, silatul mawsuula, wo le ye a tandi i la, wa amanu, alladhina mu jumaalu le ti? Minnu dankeneyaata nte Ala la kilimbaayaa la, n na diinoo la, n na kiilaa miŋ kii kaŋ, walla a ko ɲaadi, amanu la taqrabu salata, ali kana sutiyaa makana salati, saloo la. Moo buka sutiyaa saloo la, i ka sutiyaa saloo palaasoo le la. Kaatu saloo mu baaroo le ti miŋ i ka a ke, wo to niŋ i be a kaŋ sutiyaa kuu te wo to, ite faŋo be wo kono le. Bari a ka ke dulaa miŋ to, i ka sutiyaa wo le la, wo le ye a tinna al qurbu lil masafa, wo loŋ sutiyaa ka ke kenoo la miŋ be i niŋ dulaa teema, aw lil makan. Wo le ye a tinna niŋ i ko qaruba yaqrubu qurban, aniŋ qurbatan, aniŋ qurba wal qaraba, n diyaamuta wo la le. Doo be dendiŋ sutiyaa la palaasoo la, doo be dendiŋ sarafoo la buuɲaa wal makana, doo be dendiŋ al qurbatu wal qaraba, baadiŋyaa la miŋ mu yeloo ti, wuluwo. A ko, ya ayyuha alladhina amanu, atolu moolu miŋ dankeneyaata, la taqrabu salata, bi ma'ana la taqrabu makana salata. Ali kana sutiyaa saloo la palaasoo la, kaatu saloo ka ke dulaa le to. Bari saloo i buka sutiyaa faŋo la, kaatu a maŋ ke feŋ ti miŋ be looriŋ, a be dendiŋ salilaa la, a maŋ tara looriŋ a faŋo ye. Bari a be dendiŋ palaasoo fanaŋ na a ka ke daamiŋ. Wo le ye a tinna la taqrabu salata, niŋ i maŋ sutiyaa palaasoo la, i buka a ke. Wa antum, alhaaloo miŋ wo waatoo a ye i fatandi, wa antum, atolu, sukara, ali be siirariŋ. A juubee, Ɲiŋ mu daraja sabanjaŋo le ti doloo la kiitiyo la, a be a bondi kaŋ doloo miŋ ye ali bulu addiction daloo, kaatu doloo ka munta le ko tayi, wolu feŋ doolu bi jee Ala subhanahu wa ta'ala a niŋ a ko i ye ko daamiŋ ali kana sutiyaa a la. Wo feŋolu mu feŋ ne ti niŋ i meeta i la, i ka ke jikoo le ti, i ka dali i la, i buka i bula noo. Doloo be wo le kono, riba domoo be wo le kono, zina be wo le kono jee noo. I ka taa le wo le ye a tinna a ka a fo i ye ko, wala taqrabu zina, ali kana sutiyaa a la, bi ma'na makana zina la palaasoo la, niŋ ali ye a ke doroŋ a ka i muta le, niŋ i meeta a kaŋ i ka dali a la le. So niŋ feŋo miŋ daloo be a la, Qur'aanoo ka qurboo a ka i fatandi wo le la ka sutiyaa a la, ɲiŋ mu londi baa le ti miŋ ye a loŋ ko ɲinindiri baa le ɲanta ke la a la, ka futa londoo to miŋ ye a loŋ ko fankaasoo loŋ danta a la, foloo dulaa te a la sako niŋ labaŋ dulaa be a la. A ko, la taqrabu salata wa antum hala kawnikum, tumoo miŋ atolu ali be sutiyaa kaŋ saloo la palaasoo la, sukara, ali be siirariŋ, kaatu siiroo mu miŋ ti, doloo a ka miŋ ne ke, doloo m bi naa sooma, insha Allah, m bi naa doloo fo la le a ka maaɲaa miŋ ke, niŋ moo ye a miŋ niŋ a tambita kankuroo la, a ka boroo miŋ ke ka taa kunkeŋo to, a ka miŋ ne ke baloo la, ka bori yele siloo kono, konoo kono, muŋ ne ye a tinna a ka hadamadiŋo bondi a la mooyaa to. M bi naa a fo la le, wo le ye a tinna a ko, wa antum sukara, atolu alhaaloo miŋ ali be wo saloo la palaasoo, ali be sutiyaa la, ali be siirariŋ. Kaatu foloo foloo, i bi taa kuu le ke la jee miŋ ye a loŋ ko saloo maŋ a ɲininkaa. Fulanjaŋo wo dulaa la horomoo i be a tiɲaa la. Sabanjaŋo i bi taa miŋ fo la i te a loŋ na. Naaninjaŋo wo dulaa te naa ke la buuɲaa ti. Wo doloo miŋ na niŋ i ka taa misiroo to, i si misiroo yelemandi noo baaroo ti, Ala duŋ misiroo mu a la buŋo le ti, a ko i kana feŋ ke jee miŋ maŋ ke ka ate dammaa batu, wala moo kundaa la ɲaato taa niŋ kendeyaa ka kacaa jee. A ko, hatta ta'lamu ma taquluna, fo ali ye a loŋ ali ka miŋ fo. Hatta naata al imtidad, ka a je ko siiralaalu, i la siiroolu buka bo waati kiliŋo la, a maŋ a fo illa istisna. Niŋ a ye wo fo nuŋ, moolu be a miira la ko wo to a be doloo dandi le ka a miŋ doroŋ, bari niŋ i tara i maŋ tara sali palaasoo to, i kana a miŋ. I si a miŋ noo, bari niŋ i taata sali dulaa, i kana a miŋ. Bari a ko hatta al imtidadu zamani, kaatu baaroo ɲiŋ muta'alliqan bi zaman ala ta'thiro. A ko hatta ta'lamu, hatta kooma an le bi jee, ta'lamuna, wo le mu lasiloo ti, bari wo an kaatu harfa hatta a ka miŋ ne ke, a ka nasboo ke fi'ilul mudari' la le, niŋ a kotoo keta muŋ ti, imma istisna'o ti, wala a kotoo keta muŋ ti, ta'liloo ti, niŋ i ye a je feŋo keta ɲiŋ ne ye a saabu, wa imma a kotoo keta intiha'ul ghaya, wo le mu dulaa la labaŋo a be baŋ na daamiŋ, zamanan, jamaanoo la, aw makanan, wala palaasoo la. A ko, hatta ta'lamu ma taquluna, fo ali ye a loŋ ali ka miŋ fo. Niŋ moo siirata, i ye wo taa i ko a ye saloo ke, a taata sali dulaa. Niŋ a tenendiroo fo kaŋ, a be moolu beku kaŋ, a be kuma kuntaŋo foloo, niŋ i ko a ye karaŋo ke, karaŋo te bo la a ɲaama. A juubee a be kuluu kaŋ damaŋ damaŋ, ɲiŋ mu tadarruj le ti fi ta'dib. Bi ma'ana ka kuluuroo ke wa tawjih, aniŋ ka bondiroo ke daloo la, doloo ka miŋ ke jaatoo la. A ko i ye ko, ma taquluna, fo ali ye a loŋ ali ka miŋ fo. Wala junuban, ali kana sutiyaa sali palaasoo fanaŋ na alhaala jumaa la. Wala junuban, wala niŋ janaaboo be ali bala, janaaboo bota miŋ ne bala ka jamfa. Niŋ i ye a je janaaboo toolaa jamfoo la, foloo foloo a ke waatoo i ka jamfa moolu la, niŋ a be i bala i ɲanta jamfa la moolu la, kara dendeŋ feŋo loŋ. A ko wala junuban, wala janaaboo be i bala, alhaaloo miŋ janaaboo be i bala, illa abiri sabilin, fo niŋ i maarii keta kuntulaa ti siloo, wo le mu tambilaa ti. Abirin sabili, wo le mu abirina sabilin, bari a biriŋ a ko abiri, a ye hasfoo ke muŋ na, alif laamoo la, a ko abiri sabilin, fo niŋ i keta kuntulaa ti, sabili mu siloo le ti, abara ya'buru uburan, wo le mu ka siloo kuntu, i ye misiroo masalan, Ala batu dulaa, i te taa la noo dulaa doo to, fo niŋ i kuntuta a la, a ko tana te wo la, ɲiŋ mu takhfifoo le ti, feeyandiroo, li hukmi Allahi, Ala la kiitiyo, alal mu'minina, dankeneyaa moolu kaŋ. Kaatu niŋ wo keta a be koleyaa la baake puru moolu la taa dulaalu be koleyaa la le. Wo le ye a tinna a ko illa abiri sabilin, fo niŋ i maarii keta kuntulaa ti siloo la, a ko hatta taghtasilu, bi ma'ana i te tara la noo janaaboo kono, wala i be siirariŋ, i be siiriŋ misiroo kono, wala jaamewo kono, a ko hatta taghtasilu tafta'ilu, fo niŋ ali ye i kuu. Jaŋ fanaŋ hatta ye a la dookuwo ke miŋ ne la, hatta keta intiha'ul ghaya, wo loŋ muŋ ti, إلى أن تغتسلوا, aniŋ le be yukudariliŋ kooma, ولكن تغتسلون, a ye hasfoo ke muŋ na nuunoo la, ولكن حتى تغتسلوا, fo niŋ ali ye kuu, تفتئل التأثير الذاتي بالحدث, i maarii be wuli la le i ye kuu, bari doloo la karoo la wo fo i ye a loŋ i ka meŋ fo wo loŋ siiroo ye baŋ, bari niŋ a tara janaaboo le be i bala wo, fo niŋ i keta kuntulaa ti niŋ wo nte i te sii la noo wala ka kata saloo la palaasoo la, fo niŋ a tara i ye kuu. Bari a ko وإن كنتم, Ala subhanahu wa ta'ala تخفيفا, a juubee a ye sooneyandiroo ke hadamadiŋolu ye ɲaameŋ. وإن كنتم, bari niŋ a tara ali keta مرضى, kuurantoolu le ti, بمعنى kuuraŋolu be a bala, جمع مريض، أو على سفر, بمعنى i be taamoo le kaŋ, a ye Ala naati ka a tandi i la ko, niŋ i be taamoo kaŋ, i ka taa seleŋ kaŋ feŋolu la, أو على رجل, wala i be siŋo kaŋ, ولكن على keta isti'la'o ti مجازا، أو جاء أحد, wala kiliŋ bota, منكم, atolu dankeneyaa moolu kono, miŋ ye a loŋ ko a ka taa Ala batu dulaa to, misiroo to wala jaamewo to, من الغائط, dulaa to wo loŋ, ɲiŋ mu kinaaya le ti muŋ na, hadamadiŋo Qur'aanoo juubee a ka diyaamu ɲiŋ ye kulu wo la ɲaameŋ. أو جاء منكم, a maŋ a fo أو أتى, a ko جاء. Kiliŋ naata منكم ka bo ali kono من الغائط, wo loŋ kenoo ti. Aniŋ ka kaŋo to a juubee, na kaŋo diyaata ɲaameŋ, keebaalu ka a fo ko, kaari taata kenoo le to, i buka a fo a taata kamoo le to, i buka a fo a taata kenoo to taa le to, i ka a fo le a bota, a taata kenoo le to. Kenoo wo loŋ dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a fanuta, a be temberiŋ, wo le ye a tinna Qur'aanoo fanaŋ juubee, أحد منكم من الغائط المطمئن من الأرض المستوية. Dulaa miŋ be temberiŋ kaatu, a be jii la waatoo miŋ na, waatoo niŋ moo miŋ lafita a faŋo soto la, a ka funti saatee kooma le, a ye taa kenoo to, a ye a ke jee, a ye naa. A ko fo niŋ a tara i maarii wo fanaŋ, أو جاء أحد منكم من الغائط. Wala moo be ali kono, ali kiliŋ kono, miŋ taata kenoo to, a naata a ye a faŋo soto. A ko niŋ wo keta, a moyita إن كنتم مرضى أو على سفر, a ye feŋ jelu le fo jee, kuurantoo, wala i be taama siloo kaŋ, wala i bota muŋ to, i bota kenoo to. غائط kotoo mu miŋ ne ti, بمعنى غائط, a naata labaŋ fo labaŋo استعمال العربي, a naata ke kenoo to taa ti, bari a kotoo mu miŋ ti لغة, wo loŋ dulaa miŋ maafaata bankoo kaŋ. A ko أو لامستم النساء, wala ali ye musoolu moo siiɲooyaa, الملامسة كناية عن الجماع. Wo loŋ muŋ ti ali ye kafuɲooyaa, a ye أو naati, ɲiŋ bee mu tanwi'o le ti. Bari a ko إن كنتم على سفر, a ye أو naati. A bota wo to a ye أو naati, ka a fo i ye ko noonoolu le mu ɲiŋ ti tanwi'. Wo loŋ ka fasoŋ fasoŋolu tandi i la. أو لامستم النساء, wala ali ye musoolu moo siiɲooyaa, لمس ومس. Niŋ i ye feŋo maa, a kandita, a sumayaata, a bambanta, a fooyaata, niŋ i ye a kalamuta, i ka wo le kili مس. Wo le ye a tinna niŋ i ko لمس, a ye a maa a buloo la, مس, a ye a kalamuta kono to. Niŋ wo nte, wo le ye a tinna Mariyama عليها السلام, a ko ɲaadii, وأنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر. Hadamadiŋ fata dunkee maŋ moo siiɲooyaa, كناية wo loŋ, a maŋ a fo لمسني, a ko مسني. Wo le ye a tinna Qur'aanoo a ko لا يمسه, a maŋ a fo لا يلمسه. N si jaŋ moyi baake. A ko le ko لا يمسه, a maŋ a fo لا يلمسه. لمس ka a maa i buloo la, مس ka a kalamuta kono to le. A ko فلم تجدوا ماء, a ko ali ye jio ɲini ali maŋ a soto. Araabu kaŋo to, wala Qur'aanoo la laaɲaa to, i buka a fo feŋo ye وجد يجد وجودا، وجد يجد موجدة، وجد يجد وجدانا، وجد يجد جدة وجدا. Wolu bee mu masdaroo le ti, wo le ye i fata. Doo mu miŋ ti wo loŋ ka feŋo miŋ filita i la ka a soto, doo mu miŋ ti ka jusuboo, doo mu miŋ ti ka sunu, doo mu miŋ ti wo loŋ ka kuloo soto. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko واسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم، بمعنى من قوتكم المالية، wo loŋ من قدرتكم, ali la semboo la. A ko فلم تجدوا, bari i buka a fo وجد fo niŋ i ye feŋo ɲiniŋ. I te sii la i ko jio te n bulu, i maŋ a ɲiniŋ, i ko لم أجد ماء, n maŋ jio soto, hani. A ko فلم تجدوا, i maŋ a je, biriŋ a ye لم naati جزما قلبا ونفيا. Wo loŋ biriŋ i be waatoo naata i maŋ jio soto, ولم تجدوا ماء, a ye jio ke nakira ti ka a je ko jii wo jii miŋ be i seneyandi la. A ko niŋ wo maŋ soto, a ko لم تجدوا ماء, a ye a ke nakira ti jio miŋ ye a loŋ ko a be kerekereriŋ, kaatu jio niŋ i ye a loŋ ko i ɲanta i kuu la a la, A ɲanta ke la tahiran, a be seneyaariŋ, tahurun, a fanaŋ ye ke seneyandirilaa ti. A ko niŋ i maŋ ɲinnu soto, kuuraŋo be i la, i be taama siloo kaŋ, wala i bota kenoo to, wala i musoo, feŋ, niŋ kuuraŋo be i la, i te jii maa la noo, niŋ i ye a maa, a be kuuraŋo kafu la. Wala i be taama siloo to, jii miŋ be i bulu a maŋ siyaa, niŋ i ye a miŋ, niŋ i ye kuu a la, wala niŋ i ko i be i faŋ seneyandi la a la, i ti naa mindoo bi naa i faa la le. Wala i bota kenoo to, jii maŋ soto, a ko waatoo niŋ i ye beroo taa wala dokoo, i ye i faŋo seneyandi, wala i ye mulaamasa ke i niŋ musoo kafuɲooyaa, jii maŋ soto i ye a ɲiniŋ, a ko falam tajidu ma'an, i maŋ jiyo soto, wo lemu jiyo miŋ ye a loŋ ko a be kerekereriŋ ɲiŋ kuwo la, kaatu jiyo miŋ ye a loŋ ko ma'an a ye ke umum, kaatu nafiyo lemu, bari a ye ma'an ke jee nakira umumul ma, bari jiyo miŋ be kerekereriŋ puru ka i faŋo seneyandi, a ko fatayammamu, woto i si kerekereroo ke, i si ŋaniye ke. Fa qusudu, kalimatu tayammum bi ma'na al-qasd. Niŋ i ko tayammamtu bi ma'na taqassadtu, n na kerekereroo. Niŋ i ko yammamtu bi ma'na qasadtu, n na kerekereroo ke. Tayammamtu bi ma'na taqassadtu, n na kerekereroo ke. Wo le ye a tinna a ko i ko fatayammamu, kalimatu tayammum, taymamu a kotoo ko lasiloo mu miŋ ne ti, wo lemu ka feŋo kerekere. Fatayammamu, woto ali kerekereroo ke, ka ɲinindiroo ke, sa'idan, bi ma'na ka munta ko saayiŋ i niyo, a be taa ka kerekereroo ke miŋ ne la, sa'idan, banku munkoo la, wala feŋ wo feŋ be bankoo ɲaa kaŋ, tayyiban, miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, a be beteyaariŋ. Niŋ i naata a juubee jaŋ, a ye yaamaroo dii i la, fatayammamu. Bari a ko i ko, wa in kuntum, a ye sartoo le dii i la, wo sartoo la jaabiroo fatayammamu. A naata fa ke jee, woto m be miŋ ne ke la, kaatu in kuntum wo keta muŋ ti, alhaalu wa in takunu, a ye a naati ko niŋ a tara ali keta, bari i ka ɲiŋ ne ke li itlaqul madi, ka feŋo bayi, ka feŋo fayi, a ka munta ka a keta le kunuŋ, wo tumoo a kotoo a be tenteŋ na le. Bi ma'na wa in takunu, niŋ a tara ali be ke la. Kaatu niŋ i ko ali keta nuŋ kunuŋ, a ka munta ka a kiitiye maŋ tara keriŋ, bari hani bii a kiitiye be taama kaŋ ne. Wo le ye a tinna in kuntum a ye itlaqoo ke fi'ilul madi, bi ma'na al fi'ilul mustamir, baaroo ɲiŋ be continue kaŋ ne. Fatayammamu, ali kerekereroo ke, wo lemu ali taymamoo ke muŋ na, sa'idan, feŋ wo feŋ be bankoo ɲaa kaŋ. Bari ɲiŋ ne mu a kotoo ti lughatan Araabu kaŋo to. Bari biriŋ a ko tayyiban, woto a kerekereta jaŋ ne, bawo a ye mankutoo dii a la, a ye miŋ ne ke a la, a ye kayidoo ke a la le ka a kada, woto a ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ seneyaata. Bari jaŋ fanaŋ ɲanta moyi la le. Banku munkoo imma miŋ be bankoo ɲaa kaŋ, wa imma i ye bankoo sii i ye miŋ bondi. Niŋ moo ko i ye ko muŋ ne ye a saabu, a ye tayyiban naati jee. Kaatu muŋ ne ye a saabu, kulu mimma razaqnakum, a ko kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ali domoroo ke feŋo la kendemaa la, wo le ye a tinna doktoroo too keta tabiboo ti, niŋ i ko tayyib, feŋo miŋ beteyaata ka hakkiloo niŋ baluwo niŋ niyo nafaa, woto jaŋ kuu le naata jaŋ sa'idan, a be ke la turaaboo le ti ala wajhil ard, wala a be bankoo kono, bari niŋ i ye a fasari lughatan, feŋ wo feŋ be bankoo ɲaa kaŋ, wo be koleyaa la jaŋ ne fo niŋ a tara i be alhaaloo miŋ to bankoo maŋ soto, kaatu biriŋ a ye a kada tayyiban miŋ be seneyaariŋ, bankoo mu miŋ ne ti, bankoo mu sanitizer le ti, aniŋ sterilizer. Bankoo ka kunoo faa le, bankoo mu kunu faalaa le ti, niŋ wo nteŋ hani wo maŋ jari londi baa dinkariŋo la. Niŋ i ye a juubee hadamadiŋ daafeŋ jelu le faata, a be bankoo koto. A be bankoo koto, ite be bankoo kaŋ, bari wo feŋolu minnu faata, i la kunoo buka funti bankoo koto, niŋ i si ite kuuraŋ, fo niŋ a tara i faata dulaa miŋ to, wala i ye i baadee, i ye wo bankoo taa, i ye a ke i daa kono, a futata i konoo to. Woto bankoo ka kunoo faa le. Wo le ye a tinna Ala ko a ye bankoo ke muŋ ti kifatan. Kalimatul kafata, wo lemu a ye a ke liifaa fula ti, baluulaalu aniŋ minnu faata, doolu be duuma, doolu be santo, i buka ɲoŋ toora. Allahu akbar. Woto banku munkoo mu sanitizer le ti, sterilizer le mu a ti. A ka kunoo faa le, wo le ye a tinna buloo, kaatu a ye feŋolu miŋ fo teŋ niŋ i ye a juubee. Niŋ a bota masalan in kuntum marda, jiyo kana i kuurandi kaatu baluwo maŋ sika noo, wala i be taama siloo kaŋ, wo le ye a tinna na diinoo ɲiŋ koroosi kuu baŋ. Ɲiŋ diinoo daiman hadamadiŋo la nafaa naata wo le kamma. Moo wo moo ka a koleyandi moolu ma, i ka moolu toora le, Ala maŋ i bula wo la. A juubee a ko niŋ kuuraŋo be i la, i ye a kalamuta ko niŋ i ye jiyo maa, a be i toora la le. I be taama siloo kaŋ niŋ i ko i be i faŋ seneyandi la, mindoo be i faa la. I bota kenoo to niŋ i ko i be i faŋo seneyandi la, feŋ te soto la, jio te soto la, jio maŋ soto, wala i ye kafuɲooyaaroo ke nomuɲoo la, a ko wo waatoo i be miŋ ke la, i ye jio ɲini puru ka i kuu, i maŋ a soto, a ko i banku munkoo taa. Kaatu imma, ite maarii buloo niŋ feŋ saboo, wo loŋ muŋ ti, a ko jaa ahadakum minal ghaa'iti aw lamastumun nisaa. Feŋ ne funtita i bala, wo feŋolu miŋ bota, i bota i jaatoo le kono, bari biriŋ i funtita a ka munta ko i faata le. Kaatu domoroo niŋ moo ye a ke, nuwo ye a tabi miŋ ka funti, wo mu feŋ faariŋo le ti ite ye, a te ite nafaa la, bari niŋ a keta bankoo kaŋ, a ka ke jambandoo ti fii feŋolu ye. Bari a ka munta ko niŋ i ye kafuɲooyaaroo ke fanaŋ miŋ ka bo i bala saa'ilul manawi yeloo loŋ, a yelemata, yaamaroo bota biriŋ kunkeŋo duuma hypothalamus, ka naa fo a ka funti niŋ daamiŋ min bayni sulbi wa taraa'ib. A ko wo waatoo fanaŋ wo feŋolu i si i buloo maa noo le, niŋ i ye i buloo maa kunoo be a bala, kuuraŋo be a bala, a ko i ye i buloo lipa banku munkoo kaŋ wala bankoo kaŋ, bankoo be a sanitize la, a be a sterilize la, a be wo feŋo kunoo taa la, a be a faa la, a ko tayyiban miŋ be beteyaariŋ kaatu a be i jaara la le, a be i kendeyaa la. Niŋ i ye wo maa meŋ ne be ke la, i ye bankoo kosi, wo le ye a tinna, a ko fa amsahu, a ko i si moosiroo ke bi wujuhikum, wo bankoo doo la, i si a moosi i ɲaa to. Ɲiŋ dulaa ɲoŋ saboo ka ke doolu ko, i ka a je moo ka a fo ko, taymamoo doo i ka foloo buloo la fo i ka foloo ɲaadaa la. Qur'aanoo ye a koyindi le, famsahu. I ye i buloo maa, a te jari la koteŋ ka a fo i ko i ye foloo buloo la, baawo buloo ye miŋ ne ke, buloo ye bankoo maa le, a ye a lipa le. A ko famsahu, i ye wo buloo miŋ taa, i ye a ke bankoo to, ali si moosiroo ke bi wujuhikum, ali ɲaadaalu la. Ka munta ko buloo wo, wo ye a foloo le faa ye banda, a maŋ jari ka naa a fo buloo le ka foloo fo muŋ. A buloo mu jooraŋo le ti miŋ ka moosiroo ke, buloo i buka, i ka foloo ɲaadaa le la, bari buloo mu jooraŋo le. Wo le ye a tinna famsahu bi wujuhikum, ali ye moosiroo ke ali ɲaadaalu la, wa aydiyakum, aniŋ ali buloolu. Bari jaŋ a ye buloo a maŋ a kada, a maŋ a fo ilal marafiq aw mirfaqayni, ko a ye miŋ fo salijiyo to, wo loŋ buloo danta daamiŋ. Bulu tonkoŋo to, a maŋ wo fo, ka a fo nonkonkuloo, buloo la nonkonkuloo, a maŋ wo fo jaŋ. A ko le ko aydiyakum, wo le ye a tinna, niŋ i ye itlaaqoo taa, a ye a kada ɲaamiŋ, biriŋ a ye yaamaroo dii. Doo ka a fo i ko i si taymamoo ke noo biriŋ i bulu kondiŋo to ka naa fo i daboo to. Doo ko hani i si a ke noo kabiriŋ i bulu kondiŋo to ka naa fo i buloo la talikuloo to. I buloo la talikuloo to, wo loŋ niŋ i ye i buloo ŋoji daamiŋ i ka a ŋoji teŋ. A ko i si naa le fo jee. Hani doo ko hani i buka futa wo to, rusxoo wo loŋ buloo danta daamiŋ, bulu kondiŋolu, bulu muumee, bulu tunsoo danta daamiŋ, buloo la tunsoo to, i ka daŋ wo le to. Bari jaŋ a ko le ko wa aydiyakum, aniŋ ali buloo, a maŋ a kada. Bari i ye a je Ala batoo, Ala batoo Muhammad sallallahu alaihi wasallam le ye a tandi n na, i ka wo le ko ibadatul amaliya. Wo loŋ Ala batoo miŋ a ka tandi i la. Wo, a tandita i la ɲaamiŋ i ka a ke wo ɲaama le. Wo le ye a tinna saloo, a wahayoo maŋ naa ka a fo saloo ɲanta ke la ɲaamiŋ, niŋ wo keta moolu te a ke la noo. Wahayoo jiita le ka kiilaa karandi, kiilaa ye saayiboolu karandi kaatu ibadatun amaliyatun, wo le ye a tinna Ala batoo miŋ ye a loŋ ko practical devotion, i buka wo jindi nazariyan, theoretically, wo le ye a tinna a maŋ jii Qur'aanoo to ko arkan naani i be a ke la teŋ ne, i tahiyaa ke teŋ, wo te ke la noo, wo le ye a tinna misaaloo mu miŋ ne ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko bii hadamadiŋo ka a dadaa, a ka bukundiŋo le ke a kono, i ka miŋ kili manualoo miŋ ka a tandi i la i ka a taamandi ɲaamiŋ. Bari a maŋ ke ko hani i ye wo kaŋo karaŋ ite ɲanta wo taamandi noo la le. I ka taa wo dii moo le la miŋ ye wo feŋo mecoo karaŋ, a ye a bondi i ye ɲoŋ to. Niŋ wo nte i ka a je le, moo ka tubaabu karaŋo ke, i si mobayiloo ke a ye naŋ, wo tumoo wo tubaabu karaŋo, Angalee karaŋo, mobayiloo taamandoo, ka taamandoo safeeta wo le la. Bari a maarii si a karaŋ ɲaa wo ɲaa a buka a taamandi noo. Fo a ye taa dii moo la, hani a maarii maŋ karaŋ, bari a ye mecoo ɲiŋ karaŋ ne mobayili dadaa. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa ɲanta moyi la baake le. Ibadatun amaliyatun, a ka tandi le, a buka naa nazariyan. I buka a dantee wo ɲaama kundanteeroo la. Wo le ye a tinna sonkoo puru n na funti jee, kiilaa sallallahu alaihi wasallam le ye taymamoo tandi n na, wo to a ye a fo ɲaamiŋ n na a ke wo ɲaama jaŋ. Bari Qur'aanoo maŋ a kada, a ko le ko wujuhakum wa wujuhikum bi wujuhikum. Bii keta muŋ ti ka a tandi i la le ko lasiqan. Wo loŋ i buloo be notoriŋ i ɲaadaa bala, wa aydikum, aniŋ ali buloolu. Araabu kaŋo to yaddun niŋ i ye a fo, ka bo bulu tinsoo to, bulu kondiŋolu la tonkoŋo to ka taa fo daboo to, a bee mu buloo le ti. Bari ka bo ka bo bulu kondiŋolu fanaŋ to ka taa fo buloo la tinsibaa faŋo be daamiŋ, wo loŋ buloo la nonkonkuloo fanaŋ mu buloo le ti. Ka munta ko buloo naa talaa talaa saba la. Buloo faŋo i ka miŋ kafu ɲoŋ kaŋ, i ka mondoo ke miŋ na, wo loŋ rusugoo ti, aniŋ niŋ i ye a ŋoje, wo loŋ a la nonkonkuloo, wo mu buloo le ti, aniŋ ka bo nonkonkuloo to ka taa daboo to, a ka munta ko buloo keta talaa saba ti. Bari talaa foloo bulu kondiŋolu be miŋ bala, tayimamoo niŋ i ye a dandi wo to tana te a la, niŋ i ye a samba fo buloo la nonkonkuloo to, doolu ka a ke le maŋ laa tana be a la, kaatu Qur'aanoo ye itlaaqoo le ke. Fo niŋ a tara detoo kadoo bi jee hadiisi sahariŋo ko kiilaa be daŋ na jaŋ ne to. A ko n ɲe ko بوجوهكم وأيديكم, aniŋ ali buloolu. A ko bari saliyo to a naata kerekere i be daŋ na daamiŋ, إلى المرفقين, wo loŋ buloo la tali kuŋ fuloo la, i be ka daŋ wo le to. Jee a maŋ a fo ko أيديكم, a ye a kada le. A ko bari a ko إن الله, Ala, كان, a keta. Muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ sooneyandiroo bee dii n na? A ko إن الله, kaatu Ala keta, Ala duŋ be wo ɲaama le دائما, كان, a ye tawkiidoo ke bambandiroo la, a kana meŋ dii la maana, إن, a la kibaaroo mu meŋ ne ti, إن كان, aniŋ كان la khabaroolu, wolu la palaasoo mu إن la muŋ ne ti, wo loŋ إن la kibaaroo ti. Wo le ye a tinna إن الله, الله keta اسم إن ti, كان keta muŋ ti, a keta muŋ ti a naata jaŋ كان من أخوات كان, harfu fi'iloo loŋ meŋ mu naasoo ti, bari a naata jaŋ ka bambandiroo le ke, wo le ye a tinna كان الله عفوا غفورا. Wo le ye a tinna biriŋ الله bota jee, كان la kibaaroo wo loŋ عفوا ti aniŋ غفورا. كان aniŋ a la kibaaroolu, wolu la palaasoo be meŋ ne kaŋ, wo be raf'oo le to, wo le keta muŋ ti, wo keta خبر إن ti. A ko إن الله, kaatu Ala سبحانه وتعالى, كان, بمعنى توكيدا, ka a bambandi, a keta عفوا, mansoo le ti meŋ ka yanfoo. Yanfoo, عفا بمعنى a la joŋolu la junuboo nuunee a ka a bee bondi jee le, غفورا, joŋolu la junuboo a ka a nuu le, بمعنى ka yanfa i ye. Biriŋ a ye i bandi wo to doroŋ, nte n faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ aayoo naata boyi ɲiŋ aayoolu kono jaŋ. A ko, ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. A ko fo duŋ i maŋ moolu la kuwo, ألم تر, a ye istifhaamoo naati, a ye nafiyoo ke a la, ka a tandi i la ko, ka a fo i ye le ko, fo duŋ a maŋ futa i la londoo to baŋ, بمعنى a futata le, i be a fo la ko a futata le تقريرا, kaatu Qur'aanoo le ye a dantee, wo le ye a tinna, biriŋ istifhaamoo naata, a naata nafiyoo ke a ye a bayi, bari a ye i kafu ɲoŋ ma, a naata ke muŋ ti, a keta taqriiroo ti, i be soŋ na ko i ye a je le baŋ. A ko ألم تر, fo a maŋ futa i la londoo to baŋ, kaatu i maŋ a je i ɲaa la, bari a ka a fo i ye le ko, a naata ke londoo ti fo labaŋo a ka muluŋ i ɲaa koto ko i ɲaa ye a je le. Miŋ ye a saabu a be looriŋ yaqiinoo miŋ kaŋ, والنظر والاستدلال. A ko إلى الذين بمعنى إلى وضع أو حال أو تصرف الذين, moolu la maaɲaa niŋ i la keeɲaa la, أوتوا نصيبا, i ye niyo damandiŋ, wo loŋ niyo, كلمة نصيب, wo loŋ حظ ti, wo loŋ niyo miŋ ye a loŋ ko i maarii, imma i ye dookuwo le ke i ye a soto, wa imma i maarii ye a kerekere le i ye a dii i la. Wo le ye a tinna keetaa Qur'aanoo ye a toolaa نصيب le, niyo miŋ be i bulu, وللرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. Wo le ye a tinna a naata nasiiboo dii i la, imma i ye a kerekere i ye le, wa imma i ye dookuwo le ke a kamma. Kaatu a bota meŋ ne bala, نصب miŋ be looriŋ, a ko أوتوا نصيبا, i ye niyo dii minnu la. Wo lemu jumaalu ti? A ko fo duŋ a maŋ futa i la londoo la moolu la alihaaloo, i ye londoo dii minnu la kitaaboo, من الكتاب بمعنى من العلم. Kaatu niŋ i ye a je kitaaboo toolaa kitaaboo la, a ye feŋ ne fudu, wo lemu muŋ ti, العلم المكتوب, safee feŋo, wo safee feŋo a ye meŋ ne fudu, شامل على العلم, londoo la. Kitaaboo fanaŋ kotoo ka ke muŋ ti, المكتوب, safee feŋo, الحكم, kiitiyo la. A ko نصيبا من الكتاب, kitaaboo la. A ko يشترون الضلالة, bari wo moolu ka filoo le saŋ. بمعنى i ka filoo le faliŋ kandoo la. يشترون الضلالة, duŋ wo siyaata jamaanoo kono. Ite maarii Ala ye damandiŋ ne dii i la, أوتوا نصيبا, damandiŋ, niyo damandiŋ, من الكتاب، من العلم, londoo la. I maarii ka naa meŋ ne ke, يشترون الضلالة, i ka wo londoo fayi, wo le ye a tinna karannaa niŋ lonnaa fatata jaŋ ne. Karannaa ka a fo le ko polisoo ti jee, m batu na kuu kuruŋo ke. Lonnaa ka a fo le ko Ala bi jee, m batu na miŋ karannaa baara. Wo le ye a tinna ko من الكتاب من العلم ومن المكتوب من الحكم وشريعة الله. يشترون الضلالة, i ka filoo taa ka a saŋ. الشراء بمعنى يتبادلون الهداية بالضلالة، يتبادلون الضلالة بالهداية. I ka kandoo fayi, i ka filoo saŋ duniyaa diyaa kamma, palaasoo la wala naafuloo la. A ko ويريدون, i be lafiriŋ fanaŋ, أن تضلوا, puru atolu musilimoolu dankeneyaa moolu ye fili, السبيل, siloo la, miŋ ka moo samba Ala kaŋ. A moyi de, a ko ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا, a ka munta ko Qur'aanoo ka diyaamu bii moolu le ye. A ko fo duŋ a maŋ futa ali la londoo la, wo lemu muŋ ti, moolu miŋ ye londoo domandiŋ dii i la, من الكتاب من العلم، يشترون الضلالة, bari i ka taa filoo le saŋ ko marsandiisoo loŋ, kaatu falindiroo le be jee ka munoŋ, ite ye kandoo dii moo la, a ye kodoo dii i la, i ka munta ko niŋ ite ye wo ke, wo tumoo moolu laata ite la, moolu ka i yaaka i la londoo la, bari i ye miŋ lafi, ويريدون حال كونهم, alhaala jumaa la, ويريدون دائما, i be lafiriŋ, أن تضلوا, ɲiŋ kamma la atolu dankeneyaa moolu si fili, السبيل, siloo la, القاصد, miŋ be sutiyaariŋ, miŋ be seniyaariŋ, المؤدي, miŋ ɲanta i samba la, إلى الله ورضوانه وغفرانه, ka taa Ala la duɲoo niŋ a la junube kafaroo kaŋ. Ɲiŋ kiitiyo be siyaariŋ bii baake. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ka miŋ fo i ye, a ye kiitiyo miŋ tandi i la, a juubee baŋ domandiŋ doroŋ. Wo lemu ka a je ko siira feŋo maŋ beteyaa foloo foloo. A kata i damaŋ damaŋ ye bo jee, a maŋ i bondi jee tili kiliŋo la, a ye i kuluu le تدرجا, graduation aniŋ gradation, a ye taamoo le dii i la, i be bo la jee ɲaamiŋ. A naata a tandi i la ko ite hadamadiŋo, niŋ a tara alhaaloo doo be jee, Ala la buŋo, Ala ka a batu, a ka ke seniyaa le kono. A naata bankoo la seniyaa dii i la, i faŋo ɲininkaa, bankoo duŋ, niŋ i ye wo maa tayimaamoo, a ka i baloo seniyandi le baŋ fo a buka a seniyandi? A buka bala jaatoo seniyandi. Bari a ka miŋ ne ke, a ka nii le seniyandi, a ka hakkiloo le seniyandi, i ka ɲiŋ ne kili seniyaa miŋ be dendiŋ niyo niŋ hakkiloo la, bari a tara kosoo miŋ be jaatoo bala a be jee, a la juubee a ye miŋ dii n na. Kosoo be i bala, bari i niyo seniyaata, ate Ala sonta i la batoo la, Ala dammaa le si wo noo. Kaatu n na moo kundaa m buka wo ke noo, Ala dammaa le sonta wo la. I bala jaatoo ɲiŋ, wo le ye a tinna Ala buka wo juubee, a ka i ŋaniyo le juubee, daliili kuwo fele jaŋ. I bala jaatoo Ala buka a juubee, ko Kiilaa صلى الله عليه وسلم ye miŋ fo, Ala buka n na jaatoolu juubee, a ka ŋaniyo le juubee. Bari i ye tayimaamoo ke, a maŋ kosoo bo i baloo to, a maŋ kenoo taa bo jee, a maŋ moosiɲooyaa musoo la, a maŋ a bo jee. A buka wolu wutu jee, bari a ka miŋ ne wutu, ite maarii ŋaniyo, i maarii hakkiloo, a ka a seniyandi ka a murundi i la ka taa Ala kaŋ, wo le ye a tinna التيمم بمعنى القصد, kerekereroo loŋ muŋ na إخلاصا, ka kalasindiroo ke عبادة, batoo la, لله, Ala dammaa ye, wo le ye a tinna jaŋ kummaayaata ka a loŋ baake, ko n na jaatoo, n na paree ɲaalu wolu maŋ kummaayaa, bari n na baaroo la ŋaniyo, إنما الأعمال بالنيات, niŋ aayoo faŋo ye a futu le, wo le ye a tinna n ko, kii wo kuu ko Kiilaa صلى الله عليه وسلم ye a fo le. Duŋ kuu loŋ miŋ sabatita, Qur'aanoo aayoolu wutu baŋ, i ye i janjaŋ, i be a tara la a be futuuriŋ a kono. Bari niŋ i ye a kata i maŋ a bondi noo, wo kumoo fo i ka a fo ɲaamiŋ, wo hadiisoo imma ye a landi le, wa imma ye a sembendi. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, woto tayimaamoo ka miŋ ne ke, a ka niyo niŋ jaatoo le, a ka niyo niŋ hakkiloo le seniyandi. Niŋ wolu seniyaata doroŋ, Ala ka muŋ ne ke, i la jaatoo miŋ ye a loŋ ko kosoo be a bala, a buka wolu konte koteŋ, a ka i ŋaniyo le konte, a ka i joo wo le la. A ye sooneyandiroo ke i ye, ite hadamadiŋo fo janniŋ i be taa jiyo ɲiniŋ na ka a soto. Bari a maŋ ke ko ite be tu la wo ɲaama le, i ka jiyo ɲiniŋ ne wo koolaa i ye naa i ye seniyandi, kana tu wo noo kono koteŋ. Woto ɲiŋ diinoo mu diinoo le ti miŋ fanaŋ ye seniyandiroo kummaayandi moolu ye. Woto misilimu kundaa ɲanta seniyaa la jaatoo niŋ hakkiloo niŋ niyo la. Wo koolaa misilime kundaa la sabati dulaa ɲanta seniyaa la. Duŋ faŋo ye seniyaa. Niŋ ɲinnu bee seniyaata, niyo niŋ jaatoo ka seniyaa. Wo le ye a tinna tayimaamoo ka hakkiloo niŋ niyo seniyandi. Woto muŋ ne ye a tinna misilimoolu te ŋaniyo niŋ hakkiloo seniyandi la ɲoŋ na niŋ be kuu ke ɲooyaa la? Bari a naata a fo a be moolu kono fanaŋ, ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا. Moo kana ɲiŋ kerekere ka a fo a be Yahuudoolu la wala Nasaara, moo bee le ka ɲiŋ ke. Woto a ko i la ko fo a maŋ futa i la londoo la, a ka munta ko a ka diyaamu ntolu le ye bii. من الكتاب, ilimoo la, يشترون الضلالة, bari wo moolu, i buka taama londoo la, i ka taa taama filoolu la, kaatu i ka londoo landi le, i ye a saŋ, i ye a waafi, i ye muŋ taa filoo taa, ويريدون, i buka a ke feŋ wo feŋ kamma, wo lemu أن تضلوا ضلالتكم السبيل, siloo la miŋ ye a loŋ ko Ala سبحانه وتعالى, a ye wo le kerekere n ɲe. Bari a ye bota wo to a ko n ɲe ko, Wallahu, Ala de, a'lamu, ate le be londiŋ, bi a'daikum, ali la jawoo la. Jawoo maŋ ke ko waati wo waati a ka ke luntaŋo le ti, n faŋo ka ke ɲoŋ jawoo ti le. Moo faŋo ka ke a faŋo jawoo ti, moo faŋo la moolu ka ke a faŋo jawoo ti le. Wo le ye a tinna feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be i bondi la Ala la siloo nooma, a be i bondi la tooɲaa nooma, a be i bondi la i la seneyaa nooma, i la hakkiloo, i la jaatoo, a ye kuwo miŋ dantee jaŋ seneyaa la bundaa la, hakkiloo la seneyaa, wo lemu doloo ka hakkiloo tiɲaa le, doloo ka bala jaatoo tiɲaa le, doloo ka niyo tiɲaa le, a ye wo dantee n ɲe. Niŋ n bota wo to, a naata a fo n ɲe fanaŋ ko, a ko n ɲe ko janaaboo niŋ a be i bala, a ka i bala jaatoo nondi le. Fulanjaŋo feŋ ne bota i bala, wo feŋo duŋ, a te miŋ ke pollutant, a si janjandiroo ke noo kuuraŋo la niŋ a tara a be ite faŋo bala. A naata kenoo taa fo niŋ a tara a be i bala, a si ke noo sababoo ti, a si kuuraŋo jaara, kuuraŋo janjaŋ, kaatu wo le ye a tinna dokitoroolu ka a fo i ye ko, kenoo taa naata wala sumunaa niŋ a juubee fo kuuraŋo be a kono, wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata. Wo le ye a tinna a ka jaararoo miŋ bundaa fo jaŋ, a ye hadamadiŋo la jaararoo naati miŋ be hakkiloo la, a ye bala jaatoo la kuuraŋo naati, kaatu kuuraŋo ka niyo le faŋo muta janniŋ a be bala jaatoo muta la. Wo le ye a tinna a naata, wallahu a'lam bi a'daikum, a ko Ala le be londiŋ ali jawoolu la. Kuuraŋo ka ke jawoo ti le, moo ka ke jawoo ti le, lonnaa miŋ maŋ baara la londoo la a ka ke jawoo ti le, hadamadiŋo faŋo ka ke a faŋo jawoo ti le, a maŋ a loŋ, a ye a miira ko a ye a loŋ ne, a ka miŋ ke a maŋ tara looriŋ londoo kaŋ. Biriŋ a bota wo to a ko, wa kafa billahi, Ala dammaa wasata le, waliyyan, niŋ a si ke semberaŋo ti, niŋ a si ke maakoyirilaŋo ti, i la haaji wo haaji niŋ i ye a kili a be i danku la. A maŋ daŋ wo to, a ko wa kafa, Ala dammaa wasata, billahi, a ye bi naati jee, bi ma'na kifaya bi, Ala dammaa la, a ye a je ko kifaya, wo lemu wasoo be dendiŋ ate Ala la, nasiran, deemaarilaa la. Niŋ Ala keta i semberaŋo ti, a keta i deemaarilaa ti, wo to ite maŋ ɲaŋ na sila la moo moo la. A bi naa wo moolu fo la, a ka miŋ fo i ye ko, alam tara ila alladhina utu nasiba. N ko niŋ Qur'aanoo ye ismul mawsuuloo naati, a naata wo moolu fo i ye miŋ keta Yahuud wala Nasaara ti, a maŋ ke ko a ka taaliŋo le fo i ye, a maŋ daŋ wolu la. A ka a fo i ye le ko niŋ i fanaŋ ye i la maaɲaa ɲoŋo ke, ite misilimoo, i fanaŋ be kafu la wolu le kono. Wo le ye a tinna a naata a ko n ɲe ko, min alladhina hadu, ka bo moolu kono, kaatu a ko alam tara ila alladhina. Fo a maŋ futa i la londoo to moolu la maaɲaa la baŋ, a naata muruŋ a ko min alladhina hadu, ka bo moolu kono minnu ye a loŋ ko i keta Yahuudoo ti, hadu bi ma'na tahawwadu, i Yahuudiyaata, kaatu i faŋolu ko ɲaadii, hudna ilayka, n murunta i kaŋ ne, wo lemu n murunta i la kandoo kaŋ ne. Insha Allah, niŋ n murunta naŋ wo aayoo n si wutu wo to ka taa, Alamaa Ala ye m bee ke kuma kendoo moyilaa ti. Wo to ɲiŋ aayoo la kummaayaa ka, a kummaayaata baake. Biriŋ a ye doloo la domandiŋo fo n ɲe, biriŋ n bota a la Suratu Nahal kono, n naata suura doo kono miŋ keta Suratu Nisa, n naata ɲininkaaroo ke Bakara ka a tandi i la ko a la nafaa mu miŋ ne ti, a naata jaŋ a ye a tandi i la ko maŋ saloo kono. Wo to saloo waati luulu niŋ i ye tara siira to, moo miŋ ka siira tiloo bee, montoroo waati luulu i ka a ye ko kana taa misiroo to, niŋ a meeta wo maarii, a be a fo la ko ɲiŋ waati luuloo siyaata le, niŋ a maata a be doloo tu la jee le. Wo to ɲiŋ mu kuluuɲaa bundaa doo le ti, tadarrujan, damaŋ damaŋ, naata diyaamoo bundaa la fo ka naa daamiŋ ye a loŋ ko a ko fo a maŋ futa i la londoo to, moolu miŋ londoo domandiŋ diita i la, bari i ka londoo taa, karaŋo ye wo le ke, i ka a faliŋ muŋ na filoo la, ɲiŋ kamma la ka moolu filindi ka bo muŋ to, Ala la siloo kaŋ. Duŋ a be siyaariŋ baake, moolu ka diyaamu Ala too la, kiilaa too la, i faŋolu buka a ke, i ka miŋ fo, a maŋ ɲaŋ na fo la wo dulaa to, a maŋ ɲaŋ na fo la a keeɲaa la, a maŋ ɲaŋ na fo la wo kuwo to, wo be siyaariŋ n na jamaanoo kono. Alamaa Ala ye m bee kanda. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.